Chini Sarkar Secretary Reverend Vishwajit or Kai Lai Pandao Boshe Minister Rongnai, Haipano Gubun, Zagao Bini Program, Tongmani Bagai, Manzagi Chukte, Chiliate, Bini Botlao, Bachakata, Abani Bagai, Chaya, Ami Botong Emano, Aborotong Hanke, Anana Karjadi, take Kai, Night on Night of Pfizer. Nairo hai ko tong imano aborok tong kangke ano chupana ni bagai norok no ang koisao amo ai chini panda betang nai ang Bible pore mani skangonos introduction sini bungbo klai lai sinai jolani digi te buruini digi Te ang Bible pore mania kolo ang surinai abonia kolo je kaijak nai rokno kisa ko sungnamu chungo kaito ni buskango te luku ni buskango te abonia kolo soy borok go silai khang ke burui ang khat burui no chola ni ya ko ya phanani boi chini burui ni guardian on koinai Bo ia permani ia ulo samai tangrina ya borokno. Daya bonia ulo yestem. Tona yestem rely nai. Te garlands kumtang ta tong. Tong kang ke oro tong ke chano tabuk no. Do. Oro tu bodi o station no tabuk no tong ke do. Ulo bejuang tike nai thok ke chini panda chung khai manna ve kumtang tong ke oro tu bukai di tu khai di a ke bunia ulo Isa abonia ulo kumtang ya permania ulo sakai mun tongo ang sakai nai borok Hik sai song mani kok no ang sakai nai, day ang borok ni bagai suri nai. Abonia ulo bumung ti sanai registration